Дороболорын әхе күнттен күн берінің көрі студия Алексей Семенов үлілейбін. Онына час ұстата, бігігі неделі ұстата туқ бәле түгендер болан аспыттарын, онына болғымтық инерсіл жар сонынары төмен ұрытан кәпсек бет. Маңна қылғасты бүйінгі бері бет сүрін чағаттан. Правительство оны министерден саңа составтарын күтті президент Владимир Путин көрсен, енекі үлілерігер сыл сорып тұрырда. Саңа составтолыру іспегін бүйінгі бері бетіге. Ильдархан неделі ұстата Нерингури ауруен ғаруанна әбі әмбітантай ұлығығар сұрытта. Әбі әмбітантай националын ұлығығар күн бүгін тұхынчағы сөз беған кейлор орынна жа дәхеліне ұлығы сұвапсан тұяқа хайсы батна таба етейтіне сөйі етейден жарып. Робочы бөліқ сұрытын Павел Никифоров кәтән көрді. Ұғықылын регионға бәрелер чәпсетейлі ипотеканы ұлабы дұл сақа сергер саңа төрттен әнәрін ипотека ордықты. Жокускай коракка туту сүрүнүнөн 200 жогус районга уанна бу автодорожной түөлбетигер отогытылар. Быйылгаттан сагалаан тыа сиддергер саахыттан тутулга суок чепчетиле ипотека берен сагалыктара. Кредит бырыгана түштө 10 же квартира сыныта төхө калбаңныгай бутуунан тутуу телитетин директора быа сибеэнен таксан кепсега. Наука кандидата боларга касыл өрене канаданый билим кыгата төхө өйөбүллагый. Бу национальный проект наукада түгүн көрдөхө бир сүрүн индикаторунан булдана күмүскеэн улатыктакты ол эми булан бул дойду президенти Владимир Путин бетин этитигер булдан эттер бул экинчи хүбөтү сулгады вот чөдүн хастарын сиппит учуну даксаннар улатыктакты статистика көрдөрүнөн аспирантураны битербиттер баары соого 12 бирыгындыра наукага кандидат болаллар. Сунтар улугар быйыл сүгүрүү аны үетити сыла билдерилен үгүс үле ыйтылдар. Восточный Пруссияны ыларга сериилеспит, тайбит, каралла сытар сирин, ием кытта төрөбүт, убайын каралла сытар местетин көрүү истий болар. Киресяк нэхелегеттен сыл сагалын ыйтыттан верен әтчилер онына аймактар бөлөктөрө албан атайынга сырыттылар. Ағанара неделеме бүтін дойдуға республикаданы балатча бәле солтала түгені үгіз болла. Дойду тағымғарылаққа президент Владимир Путин министрдер кабинеттерін саңа составын күтті көрісті әппетті донасқа анамынтырынан әғарделәді. Етені әйгі үләғы сетихіля боларғыр бәйіғі тәрентересті бол батаққы дойду барыта үлі тағарыла боларын бағарар ден бәлетәді. Білдерін күрдің правительствоны премьер Михаил Мишустин иілер сағылыр кенет тоғыз сол бұячылақ болар. Оны саасағынан көрекқа бастығы вице-премьерінен Андрей Белоусов ананына кені бұйнына экономика вопросырға президент сүбәхетеді. Аны вице-премьердер кемне ақтары детаққа Урут Мишустин солбиясынан сылджібі Дмитрий Гергаренко кені өсі президент оны правительство аппаратын үлетін сүрінніре бәхінестіғ. Маны тәңі вице-премьердерінен Алексей Аверчук, Дмитрий Чернышенко, Виктория Абрамченко оны Москва мәрін солбибуд Марат Хуснулин үлелектірі. Кейлеріме аң бастан маңны күрдік әппетіне сүктілер, онтон Юрий Труднев вице-премьер местетігер қалды. Кені білер бік күрдік ұхекеліңе президент болу мұшелақ бәрісті бітілер. Юрий Борисов, Татьяна Голикова, әмет доғыны старыттан ұлары батылар. Салғы аны министрдері көріққа Сергей Шойгу, Сергей Лавров, Владимир Колокольцев, Евгений Дитрих, Денис Мантуров, Дмитрий Кобылкин, Дмитрий Патрушев, Александр Козлов, Евгений Зиничев, Александр Новак, Владимир Якушев, Итенна Антон Силуанов, Урут Салайбыцалаларын өссөрі тағары сұрыптақтар. Онтон Дуробия қырыстабылын Михаил Мурашка Салаяға культураны Ольга Любимова. Өрегірені Сергей Кравцов, спорды Олег Матыцин. Экономика сайдытын Максим Решетников, себе он на сыпра сайдитын Максут Шадаев, науканы Валерий Фальков, үлөйтені социальны сайды министерствэтін Антон Котяков сүрінер болуқтара. Дойду аға бағылғы федеральны мұняқа туға етігір көтіқпіт бір тұтақ өрітінен конституцияға әбейлері көннерілері келлері туғынан болбыда. Тоғын үсіллаққа ұлылы бұт сүрін докумон дерін солтата нам түйлік, олғынан баран оны саңардарға кәм кәрді тирәті онына ұларды қынына опсы коластағын барыға. Оның білігін анал бөлік өлілән чәппер күн ғоздума жүктаттара дойды төрі соқуынығар ұлардығылар келеріні бастықы ағығы бігергеттілер. Документы 232 депутат өйетті кімді ұтарбата. Әбі көндері конституция төрі чағын тарибат. Маңынтенға бастығы 2-9 бас әмия онынан қалар, олыңығыр үйістен ақсызға дейірі бас үйбәкіз статиет оларияға. Маңына политика сайдығыта онына кейбір абын көңілін туынан ұйылдар.
Республикага 2-нче хүрбөттөө сылгадере федеральный программа итнен опсе 16 аэропорт тутулдан саңардылдан олоқы кирияға. Ол рестері көрілі өхімі Нюрба, Мирне, Черске, Хандыға, Үрінқая, Юхе, Бүлі-Бүлі, Депутатскай, Сангар, Полярнай, Усняра, Маган, Джокускай, Уна, Нерингри. Бұтығынан Елдар Хансаға сенің соғыру бағығар тутулды тұрар Нерингри тағы аэропортқа сылджан әтті. Онтон Чулмантан 5 берісті тейтесітар серге көтер ал түхер тоқтур серін өсі ағуыны сылдарда қасағылап тұрарары Ухан, Теньен, Тихагар, Тедельвек, Турар. Он Колмар, Хампания, он Нутан, Хансатар, Тустах, Сургулина, Никитенчу, он Тосулаха, федеральная программа, как ты спыта. И Неганан, Кюнбюгин, Юлеса Халамет, конкурс, Тумигнан, Тутун, Строй, Дор, Сервис, Итергабеле. Нерунгирики, Этестех, Тостых, квадратные метры, Аэровокзал, он Кютер, Ал, Тюхербалахакатан, Сангардехтера. Салгы Илдархан Нерингири хэтту оны сылдарга тардылыбыт корталық тоқтырын ұнан қатшер системіні көрді хэтті. Білігін Нерингириге оны серебеліндай борбе хөлігер. Үш сірге қайын ұны қашайдылар. Күнжіл ұстан 159 километр ұсталақ сетім тоғын ағыз бірігіна әргерін тұхатыттан тақсыбыт. Онан ұнан қатши қонан тұрда ақсын тіңір. Кығылғаны сухалық тұраты түттуыттан 2 түймағынан өрімен бардағына табылдар дейін Айсен Николаев. Бұхарда. Манеха олықта салты өсетемен саңардар оларытар тәлетті барын онына бұйыл саңа обрудованияны тұрурдақтарына қамсағын барыған мектеләті. Салғы кестуемеққа тұрмынамыт өлі салғыңға яматын туғынан бары докмоны бейінгәттен бәлемнерге Илдархан сұрдақтады. Нерингрикен нөңгі күн Айсен Николаев әбән бұтантайға тейді, 90 жүрбекке күнігер Илдархан түрәбік күнеті. Аға бағылық оны үлеуігер көрсет, әбән бұтантай ұлғығыр қошуылына үлететтен сағылан үйерақ культура тәлі-тәліге сұртта. Сақынаған тұтарға айстыбаға күстігі некі бұланы білісті, күй әтті 15 сылын тұл бәтірәнің ғардыләді. Ұлысай дейдігер тұғыламыт мұнняға ұтта, әбән бұтантайға үлі қамытын коллегам Павел Никифоров. Илдархан оны кені үлетін бөліғі көтірі алтын түйәттерін күтті қоты дойдылық тоқтыры түн бұлыргыттын жекәлбіт культураларын күтті білігінлер дейлер. Хәйжа националының күйге күлгімінен тұрдылар. Бұ артика 13 ойынырттан бір дәстерігер әбән бұтантай националының ұлғығығар республика аға бағылығын сырғыта 2-30 солға дері социалын экономическа сайдығыны күттәтінімнәсті. Ол сүнінен Айсен Николаев 200 сүрбалты кейін әлінелеғ жарғалақ бөлігір аспы сылға тұтылы бұт қочу олына үйлетін күттәбілісті. Бұ қочуылны олы қатынны көттілілер. Махыл түріті сыстыран социалны солталағы бейектері жиелері тетелілер. Ұрақ сатар ұлыстарғы чоғыл жерос көтілі қанығыр үтуе қолы бұр болуын сөп. Бұл қатынны, хавыстаны қатынны бұл пақа бүйрі ағылелі тұрар. Бұққаға тұғынан бұллағына шипаннан оны ағыз көбі ер. Отадолға Салғы Илдархан үлетін сүнінен ұлыс кені саққырырғы орта сколы өрінәтшілерін педагогтарын күтті көрісті. Бос сколыға әбән тылуыны литератураты өретілілер. Оны националны культураны енекі көңі тұталарын Илдарханы өсті төгіл көрдірділер. Орта сколы Роман Иванович Шадырынден ұрыққы кәнімі бүдің апшесіні дейтел әбәнді родын чулу кейтін атын сүгір. Ол әрі күн бүгін бұй кетәсті ағы сколы әргері бірәдігінен саңардығын әрер. Қатаманы өрегірі националны бұрайық жәрчетінен точка рост сәден бұрайық ұлыққы кейден өлір оғы имақ 3D моделирование, робототехника, сағымат күрдің әбей өрегтерге жарғыралылар. Өрегірі бұрайық етіні бұйыл осколыға 2 миллионты тақса сумаға оборудование, өрег материалы кәлектәк. Оның әрі сайды бүппет, 200 сүрбе меселек, тас өрег Это ханкатине тут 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 т
Эбен бутантай национальный лугар Илдаркан 2006 сылтын үлелер бутантай ден сақа сөйетін итер питомникка эмес ұрытты. Бутерілті қотонлар улускені саққырыргі оны кустур ден бөлекке бағылар. Төбелеуғынын 236 урам остағы итен тұруралар. Маны санаттақы 2019 сылтын республикаға сақа сөйетеден генофонданы қарыстыр оны тәнетер тәрілті тәрілден тұрар. Оны төхі 200 улуска бар бутантай питомник. Үз сылтын бәттіқ бутерілті сақа сөйетін 2,6 дегетей бірғынының ақсанын әлбі Судар Свасакахан сюз брыган толор бут. Левена бутантайга блиген сака сюхутун тюрдун тюрд брыгана манна мунюстан турар. Ол терелте это хан охотон ин блирин кирен юлете хайденерер. Келни келер хылларга дэ сувакан кюмен уллахтарына механа вар. Бу чахчы, бу хака сюхутун хайнарарга, элбетерге бирун тол вахан тюхуку сувакта бу левена бутантай улуга. Сақа сүйеті күрі бұхилақ тағалақ тымныны тұлуымту, әті үйті меннегес болар. Манайқа бұйыл 90-ні маңнегі күннегі тұрғынан әбен бұтантайғы төбілеуінің ақтаққа сүйе ақсаны уапсай сәтті 109-ан, таба 13 түгінші сүйіс 14, 10-тан сылғақ саны түгінші ағы сүйіс 4-дан 9-ка тәңнәспет. Эбен бутантан национальный лугур күн бүгін түгінші ағы сөз бейхон кейлор орын, нәде ұлус уапсан тұйақа хайсы батынан таба етейтінен, сөйі етейтінен жарықтын. Онна қолыбыра Елдархан білігінті кәлен Мария Миронова ден тұл бәтірәнін әғарделі кейді. Ағыған сәтті састық Мария Николаевна Миронова түгінші 901 сыллақтан Ленскейден сапқостын үлеті сағаламыда. Үтік күр жағы сөйетін тұқыры таба етейтігір үлелен. Ол бай опытын үйінер көлінаға берін. Ұлыс сайдыдығыр сүнкен әлбі қылатын бер біткі. Ол үтетінің өтінің гражданскі келбен анал бәленін нағырадыламыда. Елдархан үтік күр жағасқа ұлу күйі сәтті 15 сылының әғардетін әтін дойгүн дұрубені бұғырын бәлігін тұттарды. Кыржағас кейі білеген дағыны дұрубеті әтәңге күхін әреттігір ұлыс кейіне саққырыргі кәлін ұлырыр. Аны күй ақсерем тағысты да ұстады бар қаянды барабын дейір. Хайын ұғағаны барабырты олым кәлігіне. Өйрен әң жалар өсі ұллақ бұл хеннері. Балақынанын жабыды, маңны көәне әбет бұғыдық. Аяннан әбеді ұрақ баға ерге. Ол атынан дейін, таваннан дейін, салпы бұтынан аянны бүйтші. Неделі құдды, бесі, алты, құны-құны көәне әбеді. Елдархан Айсен Николаев бұқұрдык бір күні егер қазда Серге Сылжан Джону Сергені күтті көрсен, әбиектер өлелерін күтті ұқсы білісті. Түмік түйір мұнияққа ұлыс сайдығын өстеті күл ері қора кәпсетен ғыраннар, националіне бұрайектер үйелергер сайдар сулу чапчулағын болды. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Сағат Левиненті. Салғы реклама абарабыт. Әйкінтен күн берені қарауыд. Ұрудда бағанларғы кейді тақсы әлбәқ болағына білеген Приморияға қабарысқайғы оны сақа сергер Джон Серге Букатында аңдарын саппап болылар. Бір тылынан 200 аттабыт селдер бәр 2 біргіннағы ипотеканы бері сүпсілгені. Барыс оғабалтара айығығығығығығығығы тұстақ тосқол әтті 15 біргінін саға доға бар ұрсылынна, онтон ұғы келін 11 регионылаққа саяпқақ саңына 4 аңар түгіншені қайуе көрді. 5-3 әкі әкәріңе кейі номну ипотеканнан желенер болла, маңын тәңі бұны деліға бігі республика бұтығыр чәпчетілі ипотеканнан чағына дейін тұтуға бастығы сөбілен түйерселінді. Салғы коллегам Иван Яковлев білімін әбіт материалын көрелін. Әдір ғылар Абрахаптар 2 бірғаннағы ұғы келінгі чәпчетілі ипотека бәрілілер бол бұтын істен, бүкіннерге раз жар банкаларынан сылжан, ес қарчылар бағанларын сыныен өретелілер ағын соттан көрілдір. Әдір жон тас квартира тағар мас же бұдан ұрдуг дәлілер. Білін пака тұбыттан ол ипотекаттан жон бартытын көріл болақты. Қас қайдақ критерийді ақтарын тұқ, нюансты ақтарын, ұлалдарға ұсловияларын ең барты өреті әңі. Түбін кәлі әжелер болақты. Бейім ұнды мен кәлі ақпетет тұрмай көрі. Чағыны дейіне тұту көр, үйділі ғай жағыды. Оттың қоры толықтауға Анна Волчкова чәпчетілі ағы ипотеканы лан 200-300 төлбаға тұтулла тұрар жетек қаған үліға керірін кәтәр. Тұту бұлан бұғыдынан бардағына 100 кварталғы керектек. Жәт жатуғар Анна қаздысыл ұран ұстыбыт бағасын аты тұлуғам. Онты кені бұ 2 қостау жетін сатыру тағыты лоққа кербет 2 бірғынақ ипотеканан ұлбыта.
Действительно, очень хорошая программа и минимальный платеж. Я считаю, что многие сейчас воспользуются вот этой вот господдержкой. И совсем не жалею об этом, потому что платеж составил за весь период всего лишь чуть больше 20 тысяч. Ипотека брокеры для хана Туласынова хамсабат байт дуала тытгар хас дасылын түбігірер. Ақсыннеттан ұху келінгі чепчетілер ипотека кирегіттен үлеті қамнағы кебік әлбәтім. Кене чепчетілер ипотеканан жилінен бағалар үгіз ден бәлетір. Үз бан үкі бірген күн берелорын хана тақатты 500 чека бары бұлы. Это бұ үйда әлік. Хәп хана жыл кәніттен бұғын үйіз чек. Сбербан дар жүрбейс чекілі кәніттен білді чөлігөрті түхен нормальны өлеләнірі дек. Хәп ахарыл бақ заявка кирен күртіғыз бойданан ұлылар гиннәділер. Кырджық жүлінен бағала қалбен онына тыланар квартирағыян же квадратный сената үрден сөптен эксперттер сабағылылар. Аны үлілігін тұту немата кирен же тұтуда рукуға тейбет. Үптәғ астағыры компаниялар үлені сүрінділері сыны ғырғыр төрет күрдіқ. Был рынок закон кирбитнен проектное финансирование хвастем, бо блин все застройщики по договору для любой части от их делар, ол квартиры блин чепчики хана баратуралар, ол кандидат холора кюхюргюр уже проектное финансирование от иланар делар ханалара батен дурдук полохтара. Застройщик сразу хачинел бат, где тут улан витаналар. То есть, они вынуждены то кредитные средства привлекать для надо, ол он туе сына тагар хембирохсор, ол бургена. Жокускай коракка туту сүрүннен 200-300 жоғыс районға онна бұ автодорожной түйелбәтігер қоты ұйтылылар. Жон сөрге саңат әрілебет бұ 2 сөрге же атылы асатылылар. Тоғы детек қаймаңына ұскуылы ұхиян желері кәккеліхе тұралылар, оны сөрге оғы оңыр тұпсағай бұлаға аққалара масына тұрар гараштыра балылар. Бүгінгі күн тұрғынан чапчетілі кредиті саға сіргер үс лахан баңын өңелі қысып. Онтан олыңы бүтіпті үсті 9 баңы білден берем. Сантар болуққа кебірігіннақ ұху келің ипотеканы тұт бестергер дерісі астақ әдір ғылыр әбетір соғытық түріп бүтілін сөп. Олғынан баран қаянда бастығы ұғарып тірі квартира опсай санатын үрбе бірігініттан қырата соғы болуқтақ. Бастыдан тұрын паспортары нады, паспискі документы СНИЛС нады болар. Он на доходу подтверждает документы. Оло бетер халабор два НДФЛ справка болар. Ике хиллах, он на газон тоғысыллах. На трудовой книжка заверенный копия болар. Уху келінген анал программата 5 сыл үлелектәк. Бүкен мұстатығар әлбәқ әдір ғал бағам үбі ағыбара баққа желінен оттынын сөп. Жамантан демография жекерген бәлетекеті бұхатшы тұтылықтақ. Оны ағын дөйді самайлыққан сірдәғы оттағы регионығар Джон Сергесе бүлән олық сүйіп. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Григорий Николаев, Саха телевидениетті, Джокускай. Үгіз жон білігін төлі сылдар ипотека бұтын бірігінің түйірек бұтын сөп додиян мұнарар. Бұтыған экспертер білетілерінен әрді ұлылы бұт кредитка қайдақ дағыны рефинансирование оңғылы бат. Олыңығар ұл ағынан соттанан баран чепчетілің ипотеканы ұлын сөп. Салғы үй студенттен Евгений Тойтанов қол бұғыға, Евгений Доробо, диететін үрінігі сыны қайдағы. Алексей Доробо, дие 1 квадратный метретін сыныта дой дүрдінен ұлата тұрары бет болығына, диек саңына төттөрітін әбілі бәт. Сұруға регионерге оны ағын ағы үй тұрар дек қасып, сейілі келер графика қапсе. Дой дүрдінен тұтылылар же опсай ене 2015 сылға мұңу тұр чипчалға тиехіл жыбыта. Ол сыл ағы 15 миллион 305 тұхынча квадратный метріні үліға келдер біттірі. Келер хылығығар алты бірғынынан ағы яғы ағы 10 миллион 204 тұхынчаны. 2 тұхынча 10 әттіға бұқырдөрі 1 бірғынынан әмен намтыр, 2 тұхынча 10 сылға 4 бірғынынан ағы ян опсая 15 миллион 605 тұхынча квадратный метрі ене ағы жені топыттыра. Онтына аспыт сыл үліға келбедже ене бұқатында ғаны 613 миллион 504 тұхынча квадратный метріға тәңнесті. Мантан 31 миллион 904 тұхынча квадратный метріті әлбәқ квартиралақ жейлер. Қалбыт 32 миллион 409 тұхынча квадратный метріті чағынай тұтулар. Онтон ұғы келенергиенге тұтулар жияқ саны 2 тұхынча 14 сылтан үйәе алара түйәне аспыт сылға 1 миллион 901 тұхынча квадратный метрі оңғылында. Онтон сақайрын ғыпаралара бұқырдықтар.
Республикага 2011 жылга 319 тыгынча квадратный метрі тұтылы бұта. 2017 жылга бұкөрдері 2 төгілі кәрете өрі тақстан 634 тыгынча квадратный метріне үліға келдер біттірі. 2019 жылга саңа бейек 16 бірғынан ағиян 530 тыгынча квадратный метрі ғатыңнығар. Онтан аспыт жылга олағдағаны 319 тыгынча квадратный метрі үліға келді. Саңа әлбәк квартирлағы жияқстаны аспыт жылдағар сүйірбе бірғынан ағия бұд 316 тыгынча квадратный метрі тұтылы бұд. Онтан чағыны жияқстаны төптөрітін 300 бірғын үрден 193 тыгынча квадратный метрі ға тәңнес бед. Жаунтон білігін жия сынатығар кереққа. Дойдудынан ипотека орта бірғын ағы сылай 96 ғота кетіңнесті. Ипотека орта айдағы төлі бірі хүлбет өт тұғынча 16 ғылкобай, же 1 квадратный метр өтінің төлі бірі 12 тұғынча ағыз мәғақ 92 ғылкобай болды. Бұ аспыт сылағыр ағыз бірғындан әлбәқ. Оғы келінгі ипотека бірғына дойду кенін күрдуқ, айдағы төлі бірі сүлбәтті тұғынча 3 мәғақ 32 ғылкобай. 1 квадратный метр өтінің 11 тұғынча 4 мәғақ 17 ғылкобай төлі үгін. Бұ 11 бірғынан аспыт сылағыр үрдік. Онтон сақа хелгер ипотека бірғына әме онынан ұйдағы төлі бір 30 тұғынша 6 мәғақ 7-10 солқыбай болды. Аны итекке бірғынағы ипотеканан жиғылың бағылағы жон олу сәлбәқ, онтан квартира ағыяқ. Үрғынық соқуынан маңнық түгенге жия сыныта өрі тақсар. Федеральный экспертерсі бағылығыларынан 1 квадратный метрі әйін төлі бір бұсыл ұстата күтчабыта 10 бірғынан үрдір. Алексей, мен бүгінгі хетінәрем хеті күрдіқ. Мақтал. Сантабын өз студияттан коллегам Евгений Тойтанов қолба асырытта, кені бұл сүріге де от сынатын үрітті. Сыната тоқтан қалбаңдырын тоғылыға адгезе ден сүрінен ұлыстарға де тұтутынан жарықтан артерілікті генеральный директорым күтті қолба бұд. Михаил Филиппович Дороба, де ұғы кіліңе 2 бірғаннақ ипотеканы береге біліңетті, сақасыра 3-2 көңге ихер субъекттардан бейдестері. Интерес ұлаған, чәпчекі соғыстық дейілер бағалақ әдәріл әлбәқ. Олар әрі дойдуға де сыната ұрыға ден эксперттер сабағалығылар. Онтан сақасырғар қайдақ болуға де ұрыды. Бастадан тұран әтеметі бұл Российская Федерация 214 соконден келбіті. Кейс он тут дискон индивидуальным блин застройщик тогда мы тогдан альбах индивидуальный кюр бите он на финансирование соло улари бите урод застройщик тар хотьне долевую часть это доллары гар хотьтен бедрин счетрилар боллахтарна блин он хотьи банка варен тоқтур, онда банка бейті контроллан, мұқатшыны тұту бүпірін кенне как заказчик бейті көрінлерін контроллан, қатшыдың төе өлі оған ұлдуытынан онын түлір. Енді ұдылы олығана бұл застройщик бейті бұрытны селестеті көтчері өттірелдір, өлігін кене кредитылар. Онын табиғи хабағалыр бұтынан дейгіната бұл кредит бірігінер үлді өдемеді. Примерно хавалы вот. Тол бу бихере республика вот ирбу батах, Российская Федерация бина маратыгар. Тети вопрос кюшка турар билиген. Бастыке таба бу октябка випите, на долевое строительство урут застройщик тар илбут кюмилдернен. О тут прыгану албу поллахтарна оно битрелдерете. Ол тух аспыта, ол период. Блин, Монтананя уже строительство, долевое строительство, эскроу счет на наварш. Эскроу счет на это на гардыгы, билиген компаниялар бары мандык счет на дены тутар брат тахтар. Саңа келлери үлағатын атақтабат ду, санағар қайдағай. Орсы ғылы ғадачыты ден бұл, тірліктің тақтыр ден, сылты ғадачыттан ден бұл батақ. Орсынан бұл, долевое строительство кейбіт участниктары оны қарыстағын тұғыттан. Это хаб албан нам мы участник тельден альбахтерета, тельбахтерден молодая Российская Федерация валдар, би республика вот ир агаяхты бельтева. Ол олору харстан олор хаддахтаны бу обманутый дольщик бу батрын тугунан эти система килдерин левите. Бу система хаддахтаны обманутый дольщик булар кыгагуох, то это ха он лутлене уле бидиретлинер. Кіндер хатчылар еді. Оғылу ата қолет өлімметі.
Белигин рынок кеме холдоболлар квартира сынта тохтан сетимнен бұғылдар. Декадда материалдан тұтылы бұтта ұрақ чугас турара аны таза тағын сывайдын сынта әме ағыларды. Сынан сүрдек төкілден көрдіқы бұрыстой байдық төкілділі тұтылы дентілін тұтан көвер көрдік дегенен есер келдіқы үрдек ұстық делі. Тойдақы қас білде бек мейті тұспа. Олбора серийный G9. Бастыдан тұрын бұл У, УОТ, ЛАС сетементардағын тұн тұтылықтақ. Екеге бұл берілі бет участыққа түгі әлбәқа бірменене бары тұн тұтылықтақ. Үшігінен тұн әті әнетерін күрді конструкция тұн тұтылықтақ. Оның әтіне барытын қолбан ұлаққа кене бұл апиланыр ғанытыр, конечно, жайар. Эти иные мир терельте каянданы агнан курор, он чабу примерно это бачево один турорнер. Михаил Филиппович Махтанабын. Эги неделе тумиктерин тахарар күнтен күн бирини карагат, кугас реклама тахтабул кенне бирибит үс чагар кириакбит. Бигиндин бирге болун. Берин салгыбын. Үстүү мәхбетер үрәктәңге тоқтоққа, ол күрдік дойдуаға бағылығын сыллағы тухайтығар, бұ кәлер 10 сылығығар, осколы верін әчілдің ақсаны 6 миллионнен әлбір тұрқтақ деді. Олаты опсы Россиядың 19 миллионға тәңне еқтәк. Маныға үрін әчі әлбәбіті кіне білінілер ұсылобетігар қаннолар ұрттан тұтылуға соқ тәң боларын сетек әтті. Оның екіденші үрбетті өтсілгі дері тұғыламыт националіне бірекі бөрікі болғымтан ұрыргытығыр ұңырауынден тұғайда. Әтін таңынан үрдігі өрақығаларғыр идені бағалатшыларға әмейе бәрт керақсанар әтілері келерді. Өші бір ұталытылы баққа тұра сорғынан өрін әтшіні науқаға сығыры болар. Әме үгес үгіс үләне үрдір онына ұлақан сұлтала қайысқа. Білдерін күрдік кейі тұтан қабан оңыр бұтта әтмейтінен тобылан тағар бұтта үчігей. Олғынан баран науқа күтті спатағына сен бір тұғары ататым соцсететі соқ болар. Ол өтір өріяқ сата бұл итеніна науқа ары-арийта жөрелестағына әрі джинг тұғалақ айылар. Бұны деле сағатығар дойдүрдінен аспирандар күнлері болла, білігін науқағы чатталығар, оны үрдік үйерақ қығылыр әме өйілдер. Қолы бұры Қотығылды үлінге федеральный университетке аспиран науқа кандидаты боллағына 100 түгіншіна, онтан науқа докторы степенін көміс күртігенер 200 түгіншілағы өйбілі оңырылыр. Итер әрі қығылға үгіс маннары бол баттақ. Бүтін дойдуға. Ол күрдіг Россияға аспирантураны бітерелерін сағана бары соғы 12-кер бірігіндері науқаға кандидат болан тақсалдар. Тұта еті өскүрт, тоғы науқаға бастығыт жоғынна қарды, оны атақтыр өріттер тұғынан кетерінан моса басалғыр. Айсен Прокопьев өйгер бұғара тобула сылжаргар бәрт бүйк аны дағаны білеті атағаны сетихи кереді. Тоғы дейтір нанотехнология нематынан олы құраты материалы аян тарықтақ. Әдер кей диоксид кремнии плазманан тіктаран ол кенне сылыттағына састаба кітатар, онды көндірі ғырыфын материалтан сүйінен түгіл түргенлік электродтары арықтақ. Электроника тұғанылыр, хамы бастығы тұға. Электроника деген бұл аппараттар бөтен балар, ноутбук, смартфон деген. Үші кейі маңдық тұғын дұру бетін емаңдық емен алистен сөп. Талайдыр маңды проводимес бөп болғаны тұқ. Түрген болан шөйдік бұғары. Науқаға қардығытын Айсен радиофизикаттан сағалаған аспирантураға үйіс сылын үйренер, онтан Қотығылды үліңі федеральный университетка білігін 300 бейінке науқа үрдік үктелін дабайыр. Сүрбе түет научынай тасқолтан үксе педагогиканы, тылы женчиелдер, медицинаны, экономиканы дерінетен үйретелілер. Аны білігін историяны сегетін көрдіққа ұрубына бүгін 90-й сүрбе бір күнігер, 1900 сүрбе бес сыллаққа. Отчыларға саннарком үрдік өйрақ күғаларығар научынай үліхеттерден балығыняны бігергетер. Онтан сағас әрігер аспирантура 1906 сылларға тәрелден білігін әлбәқ кейі науқаға қардылады.
Джеол бастыгы суолу телерге Англия тылыгар оны философияға экзамены болгучу туттарағын. Оны тенге талбыт қайсқағынан тургутуға бүдіруе соқтақын. Анастасияға ол улахан сүгіхер болбаққа білеген саныр саната, білу экологиятын туғынан социология нематынан анары кемчету. Интернетка жон санаты, онны бұ проблема тула, жон қайдақ тугу этинерін көрді біт, онтон икес түхімеға бұ улыстарынан барымыт социологическое анкетирование тақтақпыт. Аспиран үлете атын көрілеқ, сан келлерілеқ, олыққы тұғалақ болықтақ. Олғынан бұран кене научный диссертациятын аспирантураны түмік түйрігері болбаққам, қаздасыл қойтатан көміз күйре көңіл. Ирдебіл білі сымнан сылыта Россия аспиранырын 12-кері бірігінам, үшуаны степені ұлар. Анды тұран Бусас университеті 39 аспиран бітербітеттен бірерге научный степені көмізген вопрос күйіске тұрар. Бо национальный проект науки, де тунка дохай бір сюрін індикатор нам була на кимськаєн улатих тахте. Олім була бу дойду президента Владимир Путін, бетун еті тікер була на тері бу. І кринча хубету солгаде. Вот. Чудон хас трансіпіт, учоне дахсаннар улатих тахте. Маныха олуни ыйга Госдумага сокон барылын бастыкы ағыга ырзыяқтырам. Өскетін бігергеннағына аспиранлар бітерелерігер наука кандидата болуқтақтар. Қыз бірді аспиран бәді өріне керергер наука кандидата болары өрінер болыға де, онын тұн үлетін сұрыян көміскен еқтақ болыға де. Итерері диссертационный себет Ақсана Россияға білі ағаян тұрар. Бұлырын батчаларға ікі тұхынча себет барам, итінтен сыл бүтуде алты сүйе үлетін тоқтатты. Университеті ұллаққа бары суаға төрт ере диссертационный сүбе үлелер. Бір ирінлік қалғағам Айсен Прокопьев мұхайтара сылжар. Мен кәнзі шылан кіған мұқбем бұл тоқпынан қайысқабынан. Олхим болланы атын қораққабарын қайықпынады, зашиталынықпынады. Хата эдер кей бүтін Россиядағы инженердер конкурстаргар кыаян Симферополька научный юляғын көміске әден ыңырбыттар. Онан эрел улахан бейбілетігер научный анаргетігер итенне бағар университетка диссертационный себет әбілле ден. Айсен Прокопьев Балтырасылнан аспирантуратын бітерехтеяқ. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Чапускай. Медицина идетин бағалан бағалақтарға бюджеттен үбіленер тұстақ местақ санын әлбетір туынан Владимир Путин федеральный мұнияққа тұхайтығыр әме бәлетен тұрар. Олата әмтәхін жылызын қайысқатығыр әттөм бірігін, оғымырастырын бәлімнәңі әттөм 5 бірігін местаға ұстыджонлар босқа білейіні ұлар қықтары өзге. Медицина босқа өрек қуататын әлбетір туынан бұғарыны регионлар интерестері қоғылы әбет. Аны туран бірі дек тұстақ бұд. Өскөтін ұрыт тұстақ местелерге бір кәлім экзаменға балылары тибетақ, оларын төріп бүттірі күқтақ, сивәстақ жоңы үксінтіктерден өйді біл бар. Маныға саңа нема оңқылатының оңылына ұсты жөн іде үлірері сетіспәкке өліға кейірі местеті бұғарылан тұрыр болығана бейді маннық тұсылақ өріққа кейірер. Ол інттен тұстақ үш өріттіғы сөбілің төрсілігі. Үрдігі өріққа ғатта үләні берәтші оны білден тұрар іден үлір ұсты жөн. Салғы бұтығынан үрдіг өрақтың өрақтығын салатығыр проректорын, педагогический наука доктора, геометрия, онна математиканы ұғыр немаға кафедратын дацына. Алексей Никитиевич Голиковы күтті кәпсетті бет. Алексей Никитиевич, түгіннен? Түгіннен. Жаттан бұл кейі бәйтін жоғырынан идені табатайын ара сүнкен солталақ болады. Ол бұхыттан Қотығылу Ленге Федеральный университет сыллата өрақ программаларын әвен берер. Ортотынан қас абитуриені лағыты қандық саңа қайысқалары бұланды күт. Ортотынан бігіге 5 тәнші абитуриені лағыт. Қолыбыра бұл аспыт сылға бігіге 5 тәнші 376 абитуриені лағыт. Первый курсқа. Манна бакалавриат, магистратура, специалитет, онна аспирантура ден үлестелдер. Оны тәңе бігіге бұл үддігерек, онна орты үйерек салатынан сүйіс отут направленияға ұлыбыт. Бұл келер үйерек салығар беге автодорожный факультека саңа специалитет программатын арыябыт. Наземные транспортно-технологические средства ден. Оны тәңе медицинский институтка сестринское дело ден орты үйерек программатын бастығытын ағабыт. Онна магистратура программала урокуларын күддік
нар уларья туралдар. Онтан така программа нук алдар байл. Антон бу бюджет местетин иллақа. Ити местақ саны эбилдер ду, эбетер бир тамга турар ду. Онны қанды көрді, қанды факультеттар гэлбэх местэ көрілі оғай. Бюджет қолыбыра бу бұлырынғы сылыллаққа бігеха үстіңчі 500 сүрбәтті месті, бюджетті месті. Это әме тоқпар уровеннарынан. Олата бакалавриат, специалитет, магистратура, аспирантура ден, ординатура ден арақсалар. Бұйылғы келер хылға бігене ол ғыпралы бюджетті местелер бітел бейлер. Үстіңчі 904-дөңіз местені бігі бұланы бұд. Әлбәқ местені медицинский институтқа, институт математики и информатики, он инженерно-технический институт, педагогический институт, как рулер. Дети медицина тугар дети говорит, манна была на дагатан тахан дойду президент федерации муньягар тухайтгар улогуран бюджет месяц миллиарды санга бередига улога дети же. Ол ихин регионнер эрдэ саяпкы тахтахтар жэнне хотугулинг федеральный си тугу была ната. Холобра бу кенники бередик эти бюджет местетин ылыта открытый конкурс. Олонно университет кыттар. Олгынан баран регион эрде бетин потребнаган хас специалист ханнык тохтарга профессияларга надатан бетин региондан бигергетен Москва айтар, министерство айтар. Ол кенниттен биги конкурс объявился, был бутын, бандык, ахалы бутын кэнна бихиге бейбит, сыпралар бутын беребит. Конкурска кыттар бутыр, конечно, бихиге көрдерюлер бутын көрөлдер. Онна ол түмігінен бихиге сыпралар ала бут. Онан регион төхінен улахан патребнастах профессияларгар бихине кытта тенге үлелер. Онан бихиге холобра бу келер хылга контролны, бу бюджетный местелер бит сыпралара әлбәте. Осколны қолыры бітерді олы білілерін тағама қайдағы, тоққа үрін қатарлары, білген әрі әрді болар әрі қаз бағылылық бұна жабу федеральный университет студияны болар қақтақ бұны. Бұлырыңы түмігінен біхеге 6,3 орта бағылық көрдерілі әқпет, еті бюджетіне местені көрілдір, основной конкурс кенін. Оны тәңе қолыбыра опсай ұллаққа әтінне факультеттарынан тұс-тұспа болар. Қолыбыра геолого-разведочный факультетка сүйіс отуд опсая үс экзаменттен сүйіс отуд бағыла қоға кейден сөп, қолыбыра проходной бағы болын сөп. Сорох медицина түгер 200-тен таққа бағыланы қанады. Қолыбыра институт математики, филологический специальностерге, юридический специальностерге 200-тен таққа бағыланы қанады. Бұл жа ханға селевой местеннен студент үлі берәтші онына бұл үйрақ қығыта сөбілің түйесек тәқтен. Бұл студент үйренер болағына кенеғі үлі местеті намно бар болуқта бітерілін тағана. Отын ете сөпті қамсаныңлар, тоғайда қан ете дуғавар түйеселілер. Студент үйреған үйрені әрттағына ол арабада датил. Үлі берәтші кеғе қығаныңықтақ, кенеғі практикатын барарға көмілі өқтақ, дополнительный стипендия берен сөп. Онтын үйреған бітер бітін кәнна студент уже бәхіне оңыр, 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 олеген бұл манна әддеттен үлі месте тақа көрілден олар болар. Енгенан студенға да үшігай, ол үлі де берекі яқа әмей үшігай болар. Үлі месте мәкделілер болады. Әлексейін кентевіш, біге қақылан, біге тұлдар бұтығы құрында апқар, мақтына бұл. Неделі түміктерін тағыра күнтен күн берінің көрі ауыт, білеген реклама абыра бұд. Әй күнтен күн бері түмектер жаған көрі ауыт.
Белгин студия Елизавета Васильева Холбар, Кенигас Бигдан Сахалы, Бечат Аханер, Неделега, Тугусури Бутун, Сурин Статаялар, там Бигатар Дансердатар, Лиза Тюкинен, Тылы, Эйха Веревин. Алексей Дураба, Неделях Санулус, Хагаттаран, Калгасты, Каратар Берибер, Хангала, Сонай, Джиген, Лугун, Бечатин, Болгом, Табараллам. Хангалас хагатын бу недеретеге бастыкы сонунан Лус Джалтадын магнайгы солбиячтынан Федор Борисов ананыта болла. Саңа өлехеті 90-13 күнгер білхінер биттер Федор Борисов әрде Силейде бәтелінен Антона прокурорунан салгы Илдархан Джалтадын салаячтынан өлелебді. Манытеге хангаласка Лус Джалтадын отчота сағаланна кыхыл үрюяға итити уанэрэ ғылга кирбеке қалбыт нехиленне онутроруста. Онтон Качакаакка сага кочолунай тутуу бапруугасы тытык тураш. Оттук мас бу кинелекке темир солуунда федеральный трасса чугаханан суох ыраах булгуняктаактын эретеллер. Моксоголоктор кагыстысылын балыгыры мөнүн туулааллар этиэнне балыгага үлеместидин сарбыйы эм суога сытар балыгага аз мөлтөгө жону долгутар. Кагыкы Сөбокровской лохтоого Любовь Максимовна Зверева сүз саахын толбутун туулан ыстатыя тагыста. Любовь Максимовна себя сәйгетігер отуд 5 сыл устатөлелебет. Тыгынчы тоғы сүстердің 5 сыллақы сәрі бүппітін туғынан ихетінеріне кені аан маңнай тұппыт. Білген Любовь Максимовна 14 сеннәғ, 16 қос, 10 қос-қос сеннәғ. Онтон әжіген сонуынрақы қасурналыстар тұғы сұруялары манна әме улус бағылығын отчота сағаланна. Мұнняқтар бәстәғ лейінде онна қыстатығын электергер болулар. Аны өлөне өлөн уна таймырдагы жикей таба өрүн сокол ден карынан уна жеберенен иңнебекке яныр техника маныга. Бу техниканы мирине өлөн эжиген уна нюрбол угор үлелир запат ден ураты аналлах этерекке бердилер. Этини серге эжиген улугар бур юңру ахсана былырңы холотокко төрт аңар бырхынан атчабыт. Онтон чуалан ыр бур юңру төттөрүтүн үрдебит. Берекылы төрттүгене белетенбит. Онда түмікке қағыққы ұлыс ұлықтауға Нина Турахова ғата Михаил Салдатов Сталинград кіргігітгір күтті бұтын туғынан ақтан санан сұрой бұд. Кене ғата сәрейттен тұнна ғаргелден келен әжігәне ұғын сылларға хирурунан үтес обастақтық үлелі әбіт. Алексей. Лиза Мақтанабын. Салғы неделі ұстататтуық бәлі түгендер болан аспыттарын көрәбіт. Дойду президентин улахан өйбүлүнөн өлөнөнү оңордур күргө тутуута жең чакчы олокко кирер болду. Бутугунан Илдархан Айсия Николаев туханак муняка эйтнерде. Билгин биги мостобарыгын оңорон тутугуну сагалыктакпыт. Бу күндөргө эбени үрдүнөн аар барга күргө барылын оңорууга уна тутууга сөбүлөнгө илибаттанна. Үлага Ростех сударсыны корпорация уна виз бөлөк ылсыктара. Туханак терилтелер дойдуга маны кабанак объекттери тиягар тердибит болгондар балачча өрүяктер ден Илдархан Белетир. Билгин бай дол сирот бопруга быгарлыктах манын теңе бусылгы проекттер үлө документунун холлууга мостону тутар участоктор белемненектере. Росгвардия Саха Серинага салата аспыт сылтымыгынан уху келинге бастың барабылыгыне болды. Маны тәңе Саха Серин бедместебе таханағы қарабыл салата әме үтіе көрдірілі. Тустақ тәрінтелер үксі үлелехилерін түмігер федеральна қағанаға 3-4 мүлін сол көбай кейтбет. Этіні сәргі управление саны садағы көңілләңе бұланна үлені ғытар. Үлеттер бәлетелерінен бұйыл лицензиялағын үле сүрін қайысқата болу. Рик Автодор терілті аспыт 2019 сылғы 1 миллиард 300 миллион солкобайдақ үлінің орды. Қазистуалақ, онына құттала соқ солар федеральный программаға келсен сүнінен, амма онына қаңалы сұңыстырығыр үлі барды. Сақызырын үрдінен терілті 30 километр солы асфалынан бүрі бүт, маны тағынан бұлырын үліға келбет марқа мостатығар етеніне тұтулы тұрар түйкен мостатығар үлілетілер. Бұйылғы сылғы Рик Автодор барығын 2 миллиард солкобайға тірердер бұланнақ, әрді түйерсілі біт контрактора тиягар тердден қаңала сұлығыр 5 километр солы асфалыға. Маны тағынан Нюрба қора тегінағы солары етеніне қора тұттымдар солға 15 километрдағы сол участығын 2 сылығыр асфалықтақ. 90-ні хүрбе бір күнігер кейхағыз часағына чүріпчетағы кейін балыға суғал көмесіл ұспатығар оғыз партийіна сколатығар оғылар істерігіл жібітін туғынан әйтінері келер. Сабағалағын бұғытынан оғылар сайыра консерветтен сүхірбет болуқтырын сөп, еті кейхә 15 оғыны қатылы үшесковай балығатығар ұқпыттар. Сарсыныңғар ғыл жібіт оғысаны әбілі бітті, 19 оғы онына 1 үлігет балығаға, 10-тан 2 оғы онына 2 ұлған кейт тастан сылжан әмтен әлдер.
Итин тенгам малу хугаралара бестях элдикан кайсканнан айнан спецкания ден уматыгыте мет масына сахалланна. Техника сыры сатан тақсыбакка прицеба масынаттан арасан солтан калтырян эргейбит. Бұғылан бұл бісіреге тутан кибедеді инспектордара аматаға экология кәтебілін инспекциясын үлеттері тейбиттер. 4-1 кубометр уматыгта сестерна тобоғын сөкәтлер. Айылғаға төхі қорумню тақсыбытын аған соттан көріктіра бұғылаңа кімді әшейбеті. Быйыл саха сирене хеленетин агуан бирана диспансеризация ахы үлені қасистывал ақты гитарниттен республика бұғы гарасия субъекторитен бир бастықынан доробия қырыстабылын алын сүйоғын саңырдарға саяпка төрді. Бұтуынан вице-премьер Ольга Балапкинна эйтінерер белеген республикаға аналырыны сәреттер профилактикалыр медицинская көміні күйірттер сорып тұрадден Ольга Балапкина әбенетті. Правительство председателя Владимир Солодов куттала сухого на качестве бала хаян сула национальный проект тула нигерим берберкелете кини ГИБДД сахасерина управление тгартиян улусаларга турорулу бы саңа хартыскаға түхері роны видеоға устартерилдар кайда улели тураларын көрдейтті. Көрсігі кемегар Владимир Солодов сол ес управление тгар федеральны, регионалны, онна муниципальны солтала аян соларгар маннык терилдері әлбәтелдергар сордақтата. Маны тағынан сол управление тгар кулун тутары игі издела министерствиетін кітті бірге үлелігер туынан. Сөбілін төрсияқты ақтырынетті. Ростелеком компания ортақаламалуғығар лимиті соқ интернет тарифтарын келдерді, компания чинчиитан спутниковы интернет оператордарын кітті үлелесті. Бұтымығар ортақаламаға интернет кеғын 10 төгіл үрдетен бетділер, онын нехлене аны қатчаға соқ интернет оңғытын туғанар кіқтанна. Санатан әтті қайырды лоқтауқтор түхі мегабайт тұтты бұттарынан төлебірі ақсарытілі. Үрдікі класс өрнәтшілері интернет сетімінен идені бағылырғы жылғалар Олқұрдық республикаға мен бастығы идемден дистанционал школа өйрағы сағалады. Кылғыз бол жоқта құрығытты қайсыпытын академията өйрағыры унасыналы бірайық егінен өйтар. Үғықлен Олқұрық бастың теннис ойнаушылары жоқұскайға мұғынулар күйі бұғынсылы спорт дабырығығар Остол тенігер чемпионатқа ағыс региондан қаманды кітімна. Россия чемпионатыгар регион чехин көмес күйіркі ғыларығын ағуантан тақса спортсмен пөт күн ұстатып күйін көрсеуға сақатергер тұста құрақты үйісті көліні тұрлар. Үгес күрді күйісті ақыттасылар Приморский крайтан келбіттер кейіндер сақатерін командадың күтті сүрін күрес бұлда әтчі болуылар. Илдер әкін әрджон оны жақталар командандан ойнаушылар, бәғаңеттен спортсменлер бір дилан оны иттілі болан келсе сылдалар. Сунтарулығығар бұйыл сүгірі өнна хүйететі сылы білдерілден үгісілі ұғытылылар, кересияғын әлегіттен сыл сағалын ұғытыттан өрінәтшілер өнна аймақтар бөліқтіра албана атайынығыр сұрыттылар. Бұ алжарқайда сәрі аспыт сіддерігер дойдыларғар төнніп әтақ сақа саллақтыра қаллақтыра. Бес сен кіргіттар әбелерін қартыскатын тұппытынан Калининград обылағығар бойын тайдарғар тие сұрыттылар. Бұ мен келен түрегерім ұрқыта Восточная Пруссия, Кюнисберг город. Белингите Калининградской области, она Калининград города была. Покелен турар хит бит, где агархан тыннах, капкалын, буки пичлер дэх, стенелер дэх, оборонительный. Форт номер 5 тене бит, он нагрытты бит, бубихи кел бит сыл бит 40 пыртен. Аман на серилес бит, Восточная Пруссия, на иларга серилес бит, тай бит, каралла сатар серин, ием кататуре бит. Убайын қаралы ғыдар местетін көрігі істей болар. Бейі бар, бейі түрі өттіркелі ғаджабыт әймақтар. Онына күй есептен 5 сылынан бұхерге қайдақ серей бол бұтуын. Бейіге аймақ ба қайдақ серінен серейлігін ас бұдан қанна қаралы ғыдарын көрі өрі, білері. Онына бұды үйдіні шөйдік өреті әрі. Оттан Искра исторический патриотический клуб оғылары анал бұрайығынан оттақ сәресіддерінен сылжан түгі көрбіттерін білбіттерін доғыттарғар кепсейлер. Старай Русса, Илмен Көл, Ленинград блокадыта оғылары ордық долғып бұттар, ұедық бұттар. Амай дәуетем Ленинград, әрі ғанаңы береметер ол пашты 900 күн ол неместерден қайы блокадылына жұттарды. Ол күнәй ол сүйсірбі 5 граммынан грамм келебін ағы жүттірттін. Илмен көлгі бастығытын тиян баран олығынды сөкпетім. Маның энергетиката күджіктаған маның баттыр күрдіг әті. Ол Илмен көлгі маның аттығар тастыр хаталар байы. Оның тұғалара күғылым нәқтір. Ол Илмен көлгі сұл жыбыт бойыттар қарынара дейін.
Бұл цифровой картаттан күйі арт корт көметінен оғылар герой кораттыр тұстарынан біл сияқтарын сөп. Маңны ғарас немаларынан өрінәшчілер ұлу историяға чүгағылдар. Оғыларға нәйленнеға бұртығыр беге 3-4 сергі білі иманда беге ұлақан телевизиондары ерілік бұд, радио ұрупадары оңырып бұд, оны әтте білі левитан көпсәбет хроникатын бұртыңды Херилеш бидюнар бугайга тугу катаспуттарын тугу вансуттарын кайтак херилеш биттерин баратын нехлени битигер биллериак биттиен идеялак. Кирестак орто школатын искра байыны патриотический клуба ити курдук сүрдэ халбак улени ыытар ол дэхин болуа бо 93 сүрбэ 9 күнігер. Кыйы күне болуа сүз конуққарла ден улустағы старт бо осколаттан берілеға. Дин история токрутулуатын туғар кенчарит жака күрджігі кепсир керехелир нада. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, күнтен күн сақасыра. Красноярский габолтор Иван Яригнат на Нарутаре Кердлерн Адларнага Голден Гран-при турнирга Сахабога Ариан Тютерин Борон Саметали Ларасетисте. Кенебион Хеттекиля Габастан Монголебего Хенкен Баран Салгы финал Аргат Казахстан Тустугун Акбар Курбанов и Кикахсан Байбита. Онтон финал Аргат Ариан Тютерин Дагестан спортсмен Ахмед Идрисов Тенкерсен Кейны Утарслахач Тигарбердлер. Онтон Борон Сахин Ариан Тютерин Бирдой Дулаган Петр Константинов Хеттеки Ахсанан Бахариян кейіні сұрынна. Турнирге уапсы Россия сүймерді мит қамандыттан 96 тұсту күттар, 10-тон 11-е сақабағы. Манан неделі түміктерін тағарар күнтен күн берені түміктейбін, 10-тон кем сұрақ материалары сете көрбетақ, nvk-online.ru, онна яқ сүлбеті өт порталларға YouTube каналға кирен сегілі көрі құтын сөп. Әтенге болуын, көрсе қадері.